Our handsome Nigerian actor, wey im name be Frederick Leonard, don leave many Nigerian girls heartbroken after im publicly engage, propose to im girlfriend, wey also be actress, wey her name be Peggy Ovire. Good day, my people. How una dey? Well, me, I carry smile come this time. I carry small gist come wey actually sweet my belle, because e don tey wey we don dey pray to God say make He answer our prayer concerning Frederick Leonard matter for this im single nature, and Baba God don answer the prayer. Many people be still dey wonder why this handsome 46 years old person's son never actually tie the knot with anybody, despite say im sabi play love well well for almost all im movies. Well, many people be dey carry rumors say im don first marry before, then e divorce. Other people go say, "Na lie o, he never marry before." While some people go say, "He still dey search for the right one." Well, me, I go say, movie and reality na two different things, and so far, he never get any bad name for himself. At least Frederick Leonard na person wey we know say he no dey carry im private life come public. He no dey carry im private life come social media. As they call am private, na so e remain private. But still, people go still dey go gather, dey fetch information, still dey wonder why the man still dey single. Say e no dey even talk about im girlfriend, not to even talk about fiancé. Say almost all im friends don tie the knot, and e no even look as say Frederick Leonard na person wey ready to actually tie the knot with anybody. But normal normal, we know say person dey wey dey enter im eye. That one na one thing wey we know. Despite say people go dey talk say, "Ah, ah, na wow, this man no dey even bring im wife matter or im girlfriend matter come online." Say wetin dey happen? Wetin we still know deep down be say we know say person dey wey dey enter im eye. After all, na human being na im be. Frederick Leonard now don collect pressure. At that time, he dey collect plenty pressure from family, from friends and colleagues, say when he go say, "Yes, I do," to the special somebody. But im go dey give them answer like say im get the answer on standby. Im go say im never ready for such journey. And according to him, one time, im say im go only marry once im meet the right person, especially the one wey go respect am, wey go love am sincerely and accept am the way wey im dey. Im still talk say im no care whether the person rich or poor, whether the person popular or e no popular, whether e short or tall, white or black, beautiful or ugly, say im go only marry once im find the humble lady wey dey respectful, God-fearing and hardworking. Shey this one come mean say none of us for this country actually get all this quality wey dey talk so? Ah, na wow. Well, people be come dey talk say, ah, this one wey you dey talk all this plenty plenty quality say you want, sure say you no get problem for yourself? Because the only reason wey we dey reason say why you no actually never wan marry, e fit be say, okay, true true, number one, you never find the right person. Number two, abi something dey within you wey we no know, wey you no dey talk about, something dey wey be say they no dey gree stay if they come, abi na just say you never find the right person. You know say people go actually ask question, and people go talk, na normal normal thing for them. So no be today this kind thing dey actually happen. Na im we, the concerned social media family, come join hands and leg together to actually pray make im find somebody wey im go settle down with, because age true true be no dey by im side if you check very well. And like I talk am before, just as if God dey just dey wait make we pray this prayer on top im head, na im Frederick Leonard come reveal on Friday on top social media on the birthday of Peggy. The surprise birthday party wey they throw for her, na im come reveal say two of them, they be item. Say two of them, they be partners. Say they don get something going, and God's willing, they go actually tie the knot together. You see as this story just dey sweet, e just dey enter inside together. For the birthday message wey he actually send for, wey Frederick Leonard bin actually send give Peggy, im bin vow say im go love and cherish her in good and bad times. Say im love for the actress remains consistent through the years. And some people come come outside dey talk say, "You sure say these people never even marry? E be like say they don marry o, they just come outside to come announce am." Now another person come say no, they just recently dey engaged. Say as the matter be now, they just dey engaged. They never marry. Even as this gist dey hot on top social media, I don talk am before, on her birthday, na im do surprise, surprise, will you be my wife? And of course, as e carry one knee touch ground, oh, I swear to God, will you be my wife? Na im the 37 years old Peggy come say, yes, I do. She accepts the proposal. So now Peggy and Frederick don become almost certified husband and wife. Na two of them come come on top social media to come confirm their union for Instagram post on Saturday, where Peggy come drop appreciation message to her bobo, wey she refer to as husband. Omo, no be small small things dey happen, no be small sweet message she actually write. E get where she write say, thank you for loving this stubborn girl hopelessly. She come end am with, my husband, the crown on my head, at Freddie Leonard. Cheers to forever. God abeg o. Shey no be carving biscuit all of us come be so? Na im Fred come respond for the comment section say, I loved you from the moment I laid my eyes on you. I still love you now. Remember always that in good times and in all times, I will love you forever, Mrs. Leonard. As e be now, they don begin dey refer to themselves as Mr. and Mrs. Leonard. Peggy now don begin dey call Leonard, Frederick don begin dey call am my husband. And of course, the bobo sef no waste time, because if you see the girl, everybody know say Peggy fine. People wey dey watch their movies well, they see say this woman make sense. Tie, nothing spoil am. At least everybody, no man wey go dey with this woman, wey no go dey proud to actually come outside to say, na me get this package. Nobody go actually keep quiet concerning this kind thing, because the woman fine scatter. And of course, we know say Frederick sef no dull for him own face. E make sense, kpai. The man tall, and of course, he get many crush. As e don break their heart now, some girls don begin dey beef am for no reason. And the worst part be say Frederick no even know any of them. Well, this one na good news wey be say all of us dey actually follow celebrate am. And now people wey be don dey tell am say, when you go marry, when you go marry, they don come out now to come dey celebrate them, to come dey tell them say, so congratulations o. Many celebrities and fans don begin drop congratulatory messages for them and say, to congratulations, soon to be couple. We pray say this union, e go actually last. And dem don even talk about their traditional wedding. Then they don drop update say their traditional wedding go fall on November 19th, 2022. E go happen for Delta State. Make you see say dem no wan turn her to Lord of the Rings. Frederick now don say, no, me, I no go tie this one as Lord of the Rings. So the moment I put the ring, in next month we dey marry. Normal, normal, na so wedding suppose be. No be say you go give person pikin ring, come hold am for 2 years and another 30 months, you never say you wan talk about introduction, not to talk about wedding. Well, Frederick now don show men the right way to follow. Say the moment you put the ring, the next month una tie am together one way or the other. Well, enough congratulation we dey throw give Frederick Leonard and Peggy Ovire, because e no easy for two people like this to actually come outside to say they wan join husband and wife. At least e no be like the other people wey dey give their colleague belle before they go come marry them join. My mouth una go hear am from. Well, as e be now, me, I actually happy for Frederick, because the man na man wey be say him dey carry himself with respect. And of course, him deserve person wey dey carry herself with respect. And if you check film wey be say they don actually been dey act, mostly Peggy, you go see say na she na soft woman. Peggy na soft babe. She no dey too drag her own things. Even if they give her action film, go make her talk plenty plenty. You go see say she no dey even too drag matter. She dey talk am in a very sweet way. So me, I feel say they deserve themselves, because these people na people wey actually understand and know each other, and na dem know wetin dem dey actually find, and they don get am. We just pray say dem wey don say they wan marry, God go actually help them. Make this our Nigeria ladies no go put asunder for their wedding, because the way some of them don begin dey beef Frederick now, e get as the matter actually be me. Well, congratulations to Frederick Leonard and to Peggy Ovire as they don come together to say they wan be man and wife.